Jadi, ban ka na lhèe macam ileumèe, keu nyan ileumèe syariat keu nyan. Tasawuf, oh, tauhid, fikah, tasawuf. Tauhid pun, tasawuf, tauhid, fikah, tasawuf. Ha. Ban ka na tauhid, fikah, tasawuf, ukuran meucukupi, fardhu ain, baru tanyoe beuna ileumèe tarekat. Maksud beuna tarekat. Tarekat nyan kon ileumèe, beuna tarekat. Mana tarekat nyan? Tanyoe berusaha sesungguh-sungguh jih. Berusaha dengan sebaik mungkin untuk tapeusesuai droe lahé batén, jiwa dan raga dengan lhèe macam ileumèe nyang meunan. Tapeusesuai droe tanyoe dengan lhèe, bèk meunyimpang tanyoe dengan ileumèe lhèe macam, dengan ileumèe syariat. Tausaha droe, tajaga droe sebaik mungkin, sesungguh-sungguh mungkin untuk bèk meunyimpang dengan ileumèe syariat nyang lhèe macam nyan. Nyang keunyoe keu tarekat. Nyang keunyoe lôn peugah bunoe, na tarekat cara mandiri, berarti keudroe nyan, lheueh geubeuet meuamal keudroe. Adakala tarekat dengan bimbingan guru. Tapi meunyoe mandiri biasa kadang-kadang gandah banget. Makanya harus na bimbingan guru. Sehingga dum Imam Ghazali, ka malém raya geubeuet, ka meugah teupeu donya watèe nyan. Sekarang kitab ka lheueh. Ka na pesantren murit bak ramé. Ternyata goh trok bak ilmu Allah, bak ilmu billah. Memang supaya trok bak ilmu billah lah. Sehingga gobnyan, ha, na pernah disetar. Geujak di Batu Gurèe, oh, ternyata droe. Sebab gobnyan kan, ya, dua, na dua, adik ngon adik. Ubit ngon meuninggai ayah. Keunan na adik, keunan adik meuninggai ayah. Jadi yatim, aneuk yatim ubit keu. Nyang keubah atra lé yah. Memang maka, ha, ngon atra nyang keubah nyan, ya jok abut lé paman gobnyan, lé ureueng jaga, lé ureueng nyang wasiet lé yah gobnyan. Akhé ka habéh péng, maka ya jok teuk bak teumpat nyang teurimong aneuk yatim. Itu bak Azhar ini. Sehingga malém Imam Ghazali, malém Imam Ghazali geupeugèt geuwoe peugèt masjid droe, nyan idéh ureueng Timur Tengah peugèt masjid, dayah. Jadi dia peugèt dayah. Geupeugèt dayah, geupeugèt dayah, dan masjid, nyan idéh masjid, geupeugèt masjid, peugèt bilék-bilék teumpat duek-duek aneuk miet mak jabut. Dayah nyan dayah. Woe peugèt dayah nyan dayah, keuneuk peugèt dayah. Oh, peugèt dayah sehingga cukup ramé kamoe jabut. Termasuk adék nyan geuwoe tinggai nan cit. Tapi watèe teumé limong boh watèe, adék nyan teulabeh hana jiteupeue ilmu. Murit-murit laén tu mati juga hana bapak dah. Keu ilmu hai cunupat. Adék nyan hana jiteupeue Imam Ghazali. Labeh nyan jika Imam Ghazali pikiran, pakon nyan hai ikot. Jika geujak peue bak mak. Ini selesai ni. Geujak peue bak mak, mak udah ulik, ha, mak, pakon adék hai ikot. Dia kan malém hana apa, gob dah hana apa, ya, kena tentu dia hana dikit, kira pun dah hana apa. Apa dekat? Cuba hana apa-apa dulu, ya ikut. Mana tu, ini hana ikut. Jadi mengeluh Imam Ghazali bak mak. Beudôh mak, dia nyang balik, pakon mak ka hana ikut bapak. Lah, lagèe si kena tegur ni. Gob duri, oh, jangan ikut bapak takzim tu. Kau kan hana ka ikut. Ikut sampai hana ikut. Maka na batu mak, hana ikut sapeue, hana peugah sapeue, ikut dia. Masa ikut beriba ke barak. Beriba ke barak, ka teumangga. Kalau dia selalu kalau mau tadi banyak teumangga ke barak, teumangga. Tengok ka hana ikut lah. Maka hai ki hai teuléh dan nyang lima tu. Pakon maka hana ka ikut. Lalu na malam dia peugah lima ka ikut hana barak. Hana ikut di pakon. Sebab dia tak ada tengok lé ikut dalam malam. Yang kana geuyue ikut, lé ikut. Bukan dia lé ikut tengok lé kemarin tu. Ha, lôn deuh mata lôn ram labu darah. Deuh mata lôn ram labu darah. Maka dia parah. Ha. Di barak mah tengok hana ikut dia, teumpat geuh nyan deuh mata lôn, leubeh daripada lôn ikut ran deuh ram labu darah. Bukan ikut. Memang Imam Ghazali sadar. Memang, watèe malam jih ikut barak, Imam Ghazali tengok pikir huköm ureueng inong meukhé. Ni ureueng inong meukhé, ureueng inong meukhé, ureueng inong nifas. Tengok pikir huköm banyak. Berdasarkan hadis nyoe, berdasarkan ayat nyoe, berarti tiba huköm tengok pikir banyak dari fatwa Syafi'i. Tengok pikir banyak. Macam kon tu kudu hebat berarti, ya. Jadi, meudeuh di darah kan, dia pikir. Malah sembahyang dia pikir. Memang dia kan bahagian, bahagian juga dia pikir. Bahagian pikir, dalam bek dah sembahyang. Dah sembahyang, bek pikir banyak. Ha, itu dah sembahyang pikir banyak. Makanya meudeuh di darah bak dia. Gaku yang mana dia? Ini berarti ini. Layak hanya ikut dia. Gaku yang mana dia? Patôt jih hana ikot lôn. Hana beungèh lah, jiwa dia. Jadi, aku sadar, mau jadi bagas sadar, ha. Kau tanya, apa kah? Pat kamoe gurèe kah tinggai kah tinggai? Pat kamoe gurèe kah tinggai? Lôn gurèe lam sidroe cèk. Gobnyan buet nyan sidroe uroe cot ilong. Sampéng masjid. Sampéng nan, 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 nan cot ilong. Nan gobnyan pulang. Buet nyan cot ilong. Awaknyan lôn gurèe. Abu Umar tadi, sidroe buet malém ayat, wali Allah. Wali Allah pih buet hari cot ilong, hana tau lupa wali Allah. Wali Allah itu, beutôi adik Imam Ghazali, ya. Berarti, terasa bak Imam Ghazali, berarti ka tinggi adik nyan. Ka leubeh toe adik nyan ngon Allah daripada ngon Allah. Jiôh ngon Allah. Wali jiôh ngon Allah. Adik nyan ka troh, ka troh. Adik nyan ka troh bak ilmu billah bunoe. Nah, ilmu billah bunoe. Banyak hana troh lah. Ha? Bukan hana troh karena hana mencapai ibadat yang ikhlas. Ibadat ka na tapi hana deungon ibadat ikhlas. Jadi, udah karena ka capai ibadat ikhlas, ka troh bak ilmu billah. Deungon sebab geugurèe bak ureueng cot ilong nyan. Maka udah Imam Ghazali nyang mita si gurèe. Geujak tu, gurèe bak thon na gurèe dua bak kitab. Ureueng tujoh bak kitab. Dua na gurèe. Maka geujak Imam Ghazali geutinggai dayah, tinggai santri, Leubeh jeuet-jeuet inan lé sahabat inan. Droeneuh mita gurèe. Trok gurèe geujak teungku lôn. Jak baroe teungku gurèe baroe. Beliau pun baroe. Sebab lôn hana troh lom bak maksud. Jadi lôn jak pun baroe supaya lôn beutôi maksud, beutôi lôn beutôi, troh lom bak Allah. Maka ka malém, ka malém pula. Memang lé ka malém, tapi hana troh bak Allah. Maka lôn jak pun baroe. Meunurot lôn teupeue, meunurot yakin lôn, bak droe nyang bisa beutôi lom. Ha, oh lagèe nyan. Ha, oh lagèe nyan memang ka lôn mita gurèe, droe nyang patôt di gurèe lôn. Mak, ah, gurèe, ah. Meunyoe meunan, meunyoe droe ureueng gurèe, tapi ikot droe han tanggong keu patuh lôn. Syarat guru barô troh bak Allah, geutaat keu gurèe 100%. Barô troh bak Allah deungon syarat geupatuh bak gurèe 100%. Deukeue droe han tanggong patuh lôn. Deukeue droe han tanggong patuh lôn. Insya Allah lôn tanggong patuh. Insya Allah lôn patuh. Ha, meunan ka jeuet meunan nyang ka Allah peugah nyan. Meunan tulông teupeu buh dah. Nyang pih dayah. Dayah. Lôn teupeu buh mandum, mandum teupeu buh. Habéh tu. Udah mau tadi yang mita nyang po. Peue mita? Hai mita nyang po. Bèk meunyoe boh nyawa teungku. Tampôh nyawa, piléh nyoe boh nyawa teungku. Deh ngon tadi tampôh. Tampôh bambu nyawa, piléh tampôh nyawa. Awak patuh nyoe peugah keu meucit nyawa. Bagus mata bang jadi patuh nyoe. Kan? Ha? Ka habéh tampôh boh, ka habéh boh. Nyoe ka habéh. Ka habéh. Bila, oh, ka habéh. Ha. Na bagan, bagan di jameun kon teumpat tu'ék, bagan hana beuci lé. Bagan teumpat tu'ék, mana na teumpat tu'ék, teumpat tu'ék, tu'ék na tamah lah di jameun kon tamah tu'ék. Nyan lam tamah nyan, tamah nyan teumpat paih ladu lam tamah. Ha, nyang buka awak nyan, minum di nyan tu'ék lam tamah. Nyang peugah tamah dah, tamah peugah dulu. Budai orang tadi tutup bajèe. Apa bukan tu bajèe? Hai, biar bukan ihan orang. Bèk tu bajèe, bajèe ni. Bajèe ni dah, ngejawab. Ngejawab bukan. Udah lima tu ni, bajèe hana cukup yakin. Deuh yakin buat je hana keu buka maksud. Karena dia ingat janji betul. Orang dah hantu Allah, hana betul, hana sempurna betul, ha? Kau nyang paléng beutôi bak Allah. Ngon peunoh seumangat, beudôh jak nyan bak geuneuk mat, troh keunan geuneuk mat, beutôi kan paléng-paléng. Paléng mo tadi beutôi-beutôi hana keu buka bacut, hana muphom até bacut. Ha, kan deuh hana muphom até. Nyoe hana muphom até bacut. Berarti droe ka tép. Ka tép, ka lheueh beuet. Ka lheueh beuet nyoe ka jiawoe, ka teumbot ma. Ka jiawoe teumbot ma deh. Ka lheueh beuet. Ma nyoe, nyoe, ka lheueh, ka nyoe, ka nyoe, ka nyoe. Ka nyoe. Hana idadah bak lôn. Ka na idadah bak lôn, ka na doa bak lôn, droe ka jiawoe teumbot ma. Aku mana keubeureukat doa kan, doa kan. Dua orang tadi bilang dua lah tuduh je. Langsung tuduh je bak mata gobnyan. Pasal beureukat sebenar ternyata dia beureukat meu'en abée ngon Nabi. Cit nyan keuh, ternyata dia beureukat meu'en abée ngon Nabi. Ha, buet meu'en abée kon hana, kon bu geubi tadi. Hanya ni meu'en abée ka beubi meu'en beujambu, bak gunong kura je. Ya, maksud, gobnyan peubuet namiet makam kon karena Allah. Karena keumeugah, karena keumeugah, karena itu bri keu haji, karena beuramé wak jak, meuramé ureueng jak, meuramé ureueng ikot, mungkin ramé ureueng ikot, mungkin bangga. Berarti kon buet abée. Meunyoe na nisbah bak ureueng nyang troh bak Allah nyan, lagée buet namiet abée. Tanyoe kalau namiet abée, kalau hayu that bak namiet, serius lah kan, tapi bak tanyoe kan hana pucat. Serius lah kan, lam uroe tarék, peuet deuk hana teuingat, itu dah serius. Meunyoe hana ihôi lé mak, dari poh, dari beungoh, dari poh 8, dari poh 3, hana ihôi mak, hana jipeuruwoe pun kan. Lam uroe tarék namiet abée nyan duek nan serius. Tapi bak namiet juga serius, tanyoe dah hana pucat. Hana namiet abée hana pucat kan? Meunan keuh bak ureueng nyang arif billah, meunan keuh bak ureueng nyang ka troh bak ilmu billah, ikalon tanyoe nyang hana troh nyan. Lagée potéh geutanyoe kalon namiet abée nyan maksud Imam Ghazali. Lôn ternyata bahwa kon namiet abée. Deuh ju, deuh ju, deuh ju, ata bubuk rokok payah hana yue mandum. Deuh keudroe, deuh keudroe dalam bubuk rokok hana yue mandum, hana ikhlas kon karena Allah. Buet lagée sama cit. Ureueng nyoe lé dua ureueng, buet lagée nyan cit, tapi dalam rokok kon karena Allah, nyoe karena Allah, ha. Ya, bari. Ha, nyan boleh peugah. Ha. Nyan contoh ureueng ka troh, ka troh bak ileumèe billah, ha. Sabab meunoe ya kheun ileumèe. Jadi, peue deungon peugah meunoe? Tarekat. Keupeue, kok beuna ileumèe syariat? Ileumèe syariat, tauhid, tasawuf, ya, tauhid, fikah, tasawuf. Ha, beuna tarekat. Tarekat meunoe kan dalam peugah. Ha, ada kala tarekat mandiri, ada kala tarekat ngon bimbingan gurèe. Meunyoe mandiri, biasa han troh. Duek Imam Ghazali ka malem han troh. Meunyoe dudoe meu'en abée lé moga. Hana troh. Tapi ban ngon bimbingan gurèe bagah tu. Padahai bimbingan gurèe hana teuh jak. Hana tutoe. Tadi lakoe tu, habéh lakoe tu paléng deuh lakoe tu binoe dayah bi tu boleh, baru deuh. Tapi jeuet. Ka jeuet ka. Ka habéh ureueng. Ureueng ureueng ka habéh. Nyan dah tamah nyan, lôn hawa ni nyan bidoi. Dah bukeh nyan. Bagi jak bukeh bukeh. Kalau nyan hana muka hati baju, hana keu muka baju, pasti ka troh. Kan beutôi ikhlas berarti, ya. Beutôi ikhlas. Maka sijeueng lagu nah. Kon buet keu indak. Gantak, gantak di bawah, ya. Ka troh berarti. Jadi, kena tu cerita Abu Ibrahim Waila, Abu Yam Dawali. Okey. Leukai si jauh. Dah beutôi bulan raya. Kok dah leukai ibu beutôi. Teungku Waila tulông buet batée dia. Tulông buet batée dan beutôi dia. Berapa yang ayam dia mungkin buet. Udah buet Waila geujak buet ju hana dayah. Mana batée buet hana dayah cok udah geujak buet. Buet buet ni buet. Awalnya kai kiam tu. Teungku Waila bangai payang yang buya pi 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 buet. Padahal buya ke buet. Oh takheun takheun payang pi je cit takheun buet pi je cit. Bagi ureueng nyang anggab payah, anggab payah, berarti hana troh. Bagi ureueng nyang anggab ubit, anggab buet ju, ureueng laén anggab ubit. Jak buet ju, bulan minggu. Wah, ikhem, ikhem dok lu. Ha, kaji, kaji. Kaji baru punya. Buet bulan hek lu lagi, jak lu buet. Hek, mana hek buet macam kau? Oleh ikhem dok, dok lu. Buet dah, dah beli buet. Baru keu gaji dah, ya, baru beli. Kaji kan, buet dah. Nyan droe nyang jaweueb ka jaweueb. Nyan droe nyang jaweueb, jaweueb. Ma nyawa nyoe keupah dua. Kamu tak keu wak kim, eh? Nyan tentu. Jadi kan troh mau dah. Nyan tentu. Jadi salah bimbing ke datang, gaya nyan dah nanti.